Le nuage messager. Basile aimait plus que tout les jours où le vent soufflait fort. Ces jours-là, il emportait son cerf-volant orange pour le faire danser dans les pâtures de Wattignies-la-Victoire, un petit village au cœur de l'Avesnois. Ce coin de campagne, c'était son endroit préféré. C'était aussi le fief de sa famille, où son arrière-grand-père, Fernand, avait été fermier autrefois. Un après-midi d'hiver, le vent sifflait doucement entre les haies et les clôtures, comme s'il chantait pour Basile. Le garçon courait dans l'herbe fraîche, ses bottes pleines de boue. « Allez, envole-toi » cria-t-il joyeusement en lançant son cerf-volant. L'engin orange s'éleva d'un coup, porté par les bourrasques, et commença à virevolter dans le ciel. Basile le guidait avec fierté, les yeux levés vers le bleu pur, sans nuages à l'horizon. Mais soudain, il remarqua quelque chose d'étrange. Un nuage blanc venait d'apparaître, juste au-dessus de son cerf-volant. Un nuage rond, moelleux, lumineux, apparut de nulle part. « Bizarre », murmura Basile, intrigué. Et là, une voix se fit entendre. Une voix grave, douce et pleine de sagesse, qui semblait remonter le long du fil du cerf-volant jusqu'à ses oreilles. « Petit garçon aux bottes sales ?» Basile en lâcha presque la ficelle. Il regarda autour de lui, inquiet. « Qui parle ?»« C'est moi, le nuage, » répondit calmement la voix. « Le ciel est mon royaume, et aujourd'hui je viens te parler. » « Un nuage qui parle ?» répéta Basile, bouche bée. « C'est impossible !» Les choses les plus incroyables arrivent toujours aux cœurs qui savent écouter, répondit le nuage avec un léger rire. Maintenant, écoute-moi bien, Basile. Je dois te montrer quelque chose. Le vent se calma un peu et la voix du nuage devint plus claire. Regarde autour de toi. Ces champs que tu aimes tant, ils n'étaient pas toujours comme ça. Autrefois, ton arrière-grand-père Fernand les entretenait avec sagesse. Les haies bordaient les parcelles, protégeant la terre, comme des murs protègent une maison. Basile regarda au loin. Il voyait les champs vastes, mais dénudés, sans haies pour les séparer. « Pourquoi ont-ils enlevé les haies ?» demanda-t-il. « Pour faire plus vite, pour cultiver plus, mais en les arrachant, ils n'ont pas vu qu'ils détruisaient un équilibre fragile. Les haies empêchaient la terre de s'échapper avec la pluie, abritaient les oiseaux, les insectes et les petits animaux. Sans elles, la terre est nue et vulnérable. » Basile fronça les sourcils. « C'est triste, mais pourquoi me raconter ça ?»« Parce que, petit garçon, ce n'est qu'un exemple de ce qui ne va pas, » répondit le nuage d'une voix grave. « Les hommes ne respectent plus assez leur terre. Ils consomment trop d'eau, trop d'énergie. Ils oublient que la nature leur donne tout et qu'elle n'est pas inépuisable. » Basile réfléchit en silence. Cela lui semblait énorme. « Mais je ne peux rien faire, je ne suis qu'un enfant, » souffla-t-il. Le nuage roula doucement dans le ciel comme s'il souriait. « Même un enfant peut faire beaucoup. Tu connais l'histoire du colibri ? » ?»« Non, racontez-moi. » Un jour, une grande forêt prit feu. Les animaux, effrayés, ne bougeaient pas. Mais un colibri minuscule alla chercher de l'eau dans son bec pour la verser sur les flammes. Les autres se moquaient. « Tu crois que ça va changer quelque chose ?» Mais le colibri répondit « Je fais ma part. » Basile leva les yeux vers le nuage, touché par cette histoire. « Alors moi aussi, je peux faire ma part ?» demanda-t-il plein d'espoir. « Oui, Basile, chaque goutte d'eau compte. Éteins le robinet quand tu te brosses les dents pour ne pas gaspiller. Éteins les lumières quand tu quittes une pièce. Va à pied ou à vélo plutôt qu'en voiture quand tu le peux. Ce sont les petits gestes qui, mis ensemble, forment un océan de changements. » Le garçon hocha la tête, il comprenait. Chaque action comptait, même la plus petite. Le nuage se fit plus léger, prêt à disparaître.
Sa voix s'adoucit encore. Souviens-toi, Basile, la nature est généreuse, mais elle a besoin que tu prennes soin d'elle. Fais comme le colibri, petit garçon, fais ta part. Et puis, lentement, le nuage s'effilocha dans le vent. Le cerf-volant orange continuait de flotter dans le ciel, mais la voix s'était tue. Basile resta un moment immobile, la ficelle serrée dans ses mains, réfléchissant à ce qu'il venait d'entendre. De retour à la maison, il entra dans le bureau de sa maman. Son regard s'arrêta sur un petit tableau qu'il voyait tous les jours sans vraiment y prêter attention. Cette fois, il lut les mots à haute voix. « Si tu veux changer le monde, commence par toi-même. » Basile sourit. Le vieux nuage sage avait raison. Même un enfant pouvait agir à sa façon. Dès le lendemain, il ferait attention à l'eau, il éteindrait les lumières et il marcherait à pied quand il le pouvait. Parce que chaque goutte d'eau comptait. Parce que comme le colibri, il ferait sa part.